Hello, hello, good morning, good morning. I passed 2 minutes already. So, laengz zingh oc. Ndau wuov ih ndorm mbuo nor se buatc mv nangc haaix buangv, baac se ndau wuov naaiv zuqc maaih camv norm minute nyei mienh daaih jienv maaih deix ndau wuov daaih zaih oc. Laengz zingh mbuo Tin-Hungh beu jienv mbuo, mbuo yietc zungv aengx ih ndorm duqv da'nqaang daaih mbuo fu-sux mbuo nyei Ziouv. Maaih ziex dauh hnoi mv duqv daaih, Mother wuov deix wuov sung buangh gaax. O, camv dauh nyei oc. Hnoi yie mbuo daaih tengx ninh mbuo mbenc gorx-dieh mv baac se duqv deix nyanc mi'aqv lorqc. Laengz zingh ndau ninh mbuo gengh daaih duqv camv nyei. Sieqv dorn naaiv nzengc dongh hnyouv nyei oc. Dieh hnoi mangc gaax yie mbuo jangc dorn nziex zuqc liemh jai daic mv jiex mv bei lorqc. Ok, mangc gaax haaix dauh daaih caux yie mbuo zoux leiz-baaix daauh nzunc oc. Yiem mbuo ganh naaiv mungv fai yiem dieh norm mungv fai dieh norm saengv fai dieh norm guoqv fai oc. Mangc gaax maaih ziex dauh. Mv maaih oc. Yuoqv daaih ndau mv nangc mienh, mv nangc maaih mienh bei. Ih hnoi maaih hnoi ndau gengh mingh nziaauc nyanc ga'naaiv la'haaix yaac maaih nor ndau wuov. Ok, maaih nor se ndau wuov mbuo daux gaux oc. Laengz zingh Ziouv. Ziouv beu jienv yie mbuo yietc zungv jiu-baang doic yaac ih ndorm aengx duqv nzuonx taux Ziouv singx dingh daaih. Ih zanc yie mbuo oix jiez gorn, yaac yie mbuo oix caux Ziouv jiu tong. Meih Ziouv beu jienv yietc zungv duqv Ziouv njoux baengh orn dongh ih zanc daaih duqv taux mv deix. Maaih deix yaac maaih baengc yiem biauv ndau wuov yaac maiv duqv daaih, mv baac meih Ziouv yaac caux ndau dongh yiem yaac goux jienv bun ninh mbuo haih longx ninh mbuo sin zaangc meih wangc siangx oc Ziouv aac. Tov Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem. Mv gunv ninh mbuo yiem norm dorngx, meih Ziouv caux ninh mbuo dongh yiem, beu jienv bun ninh mbuo dieh norm week haih duqv nzuonx daaih fu-sux Ziouv, Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Meih beu jienv ih zanc yie mbuo maiv gunv maaih camv fai maaih zoqc yie mbuo fu-sux Ziouv, yaac ih ndorm yaac gengh cuotv nyutc daaih yaac zengv jorm aqv. Laengz zingh Ziouv. Yie mbuo oix duqv nyutc, maaih ziouc oix duqv mbiungc, mv baac Ziouv nyei lingc, Ziouv nyei qaqv hlo, meih zungv haih zoux duqv nyungc-nyungc mbuoqc horngh haic nyei oc Ziouv aac. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, meih Ziouv beu jienv ih hnoi fin-saeng gorngv nyei Ging-Sou bun yie mbuo haih zuotc duqv daaih longx, yaac meih Ziouv beu jienv dorh nzung nyei bun ninh mbuo yaac maaih sing-qiex haih baaux daaih, yaac bun yie mbuo yaac haih duqv muangx. Zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh, zanc norm coux yie mbuo oix jiez gorn yie mbuo naaiv daux gaux korv leiz-baaix dengv Yesu nyei mbuox. Aamen. Good morning. Baengh orn ndorm. Mbuo dauh dauh longx nyei fai? Longx nyei. Aamen. Longx nor mbuo yietc zungv taux yie mbuo souv jiez sin daaih baaux nzung tengx mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oc. mingh daaih oix zuqc dorh Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh hnamv haic mbuo. Hnamv haic mbuo biux mengh yiem Ziouv Yesu, yiem lungh ndiev baamh gen daaih oix njoux lungh ndiev mienh. Naaiv zoih houc nyei en beiv hnangv cing-nzengc nyei wuov, haih nzauh duqv nzengc hnyouv gu'nyuoz nyei yietc zungv zuiz. Ziouv Yesu biux mengh Zaangc Diex ganh njiec baamh gen, weic oix tengx zuangx mienh lengh daaih yiem Ziouv nzangc jaax. Tin-Hungh hnamv haic mbuo beiv hnangv cing-nzengc nyei wuov, nzauh duqv yie nyei muoz bun njien-youh yie buangh hec. Maaih maaih haaix dauh nyungc-nyungc hnamv meih nyei, yaac weic zuqc ninh hnamv haic mbuo. Maaih guaax nyouh haaix nyungc zoux meih maiv baengh orn, mbuo maaih yaac korv-lienh nyei. Da'nyeic hnamv za'gengh jaaix, cing-nzengc duqv nyuonh lorz haic. O maaih nyei zien hnamv, maaih dongh gorngv duqv longx, mbuo oix zuqc hnamv mbuo maah! Mbuo dorh fongc horc deix tov zuov. Laengz zingh Tin-Hungh oc. Ziouv za'gengh longx haic. Se mbuo maaih maa yiem naaiv lungh ndiev, dauh dauh zungv maaih maa, laengz zingh Tin-Hungh oc. Ih zanc mbuo daux gaux fongc horc. Yie mbuo ciev hnamv nyei lungh zaangc Diex Ziouv Tin-Hungh. Ziouv Tin-Hungh zeix lungh zeix ndau, zeix yie mbuo m'jangc dorn, zeix m'sieqv dorn, daaih bun yie mbuo baamh mienh maaih maa yiem naaiv, laengz zingh Tin-Hungh. Yie nyei maa yiem naaiv mv baac Ziouv Tin-Hungh yaac benx yietc dauh nyei maa, yietc zungv jiu-baang yaac benx nyei maa, laengz zingh Tin-Hungh. Ih zanc norm ziangh hoc yie mbuo ceng Ziouv caux ndaamv-dingh, yie mbuo fongc horc hnyouv, fongc horc sin, fongc horc zinh nyaanh an njiec jiu-baang zoux Ziouv nyei gong. Tov Ziouv dorh jienv yie mbuo, bun yie mbuo haih longc duqv horpc mv deix zinh nyaanh daaih zoux Ziouv nyei gong, Ziouv aac. Yaac tov Ziouv ceix fuqv bun jiu-baang laanh laanh oc, dongh yie mbuo qiemx zuqc nyei, qiemx zuqc gong, qiemx zuqc ziex nyungc, Ziouv ganh hiuv. Tov Ziouv ceix fuqv bun oc. Laengz zingh Zaangc Diex Tin-Hungh, dengv nyei Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox fongc horc. Aamen. Ih hnoi se maa nyei hnoi oc, bun mbuo zoux fu'jueiv mienh dauh dauh jangx taux maa nyei en-zingh, maa nyei hnamv naaic gengh hlo haic. Mbuo gauh jaaix jiex jiem bun mbuo dauh dauh fu'jueiv tongx nimc maa, tongx nimc domh mienh. Happy Mother's Day bun mbuo yietc zungv maa oc. A'hneiv haic gamh jienv Ziouv Yesu, hnoi-hnoi yaac gamh jienv Ziouv mingh, yangh jauv gamh jienv Ziouv nyei zaux-miev, yie oix gamh jienv mingh taux daic. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gamh Yesu mingh. Maiv gunv gorngv baaix haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Baengh orn nyei gamh Ziouv Yesu mingh, maiv maaih haaix dauh haih zoux hoic. Ziouv yaac ken yie caux ninh yangh jauv, maiv gunv gorngv yaac ninh Ziouv mingh. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gamh Yesu mingh. Maiv gunv gorngv baaix haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Lamh jiex lamh yie gamh Ziouv Yesu, maiv maaih yaac sueih Ziouv dorh jauv. Maiv gunv jauv, maiv maaih jaax-faaux, Ziouv tengx yie haih mingh jomc jauv. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gamh Yesu mingh. Maiv gunv gorngv baaix haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Ziouv Yesu, ken yie daaih nitv fai, hnoi-hnoi yaac gamh jienv Ziouv mingh. Yangh jauv gamh jienv Ziouv nyei zaux-miev, yie oix gamh jienv mingh taux daic. Hnoi jiex hnoi, muonz jiex muonz, yie oix gamh Yesu mingh. Maiv gunv gorngv baaix haaix ndau, caux Yesu juangc jauv mingh. Tov meih mbuo souv jiez sin daaih aengx caux yie mbuo baaux nzung oc. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx baengh orn njien-youh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnangv ndiangx ziangh wuom hlen, ndiangx guaax yietc liuz nyiemc nyei. Kaux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, sienx longx Ziouv maiv bun mienh, maaih dingc liouh nyei hnamv Yesu, ninh ceix baengh orn njien-youh. Caux Ziouv Yesu ziangh jienv, Ziouv nyei waac gengh longx haic, bun yie hnangv ndiangx ziangh wuom hlen, ndiangx guaax yietc liuz nyiemc nyei. Kaux Ziouv nyei en ziangh jienv, Ziouv oix longc yie nyei hnyouv hnamv Yesu gauh camv hnamv maengc, yaac yietc liuz hnamv haic ninh. Tov nduov fin-saeng, mbuo zipv fin-saeng faaux daaih taan kuv fienx. Good morning. Baengh orn ndorm. A'hneiv zipv mbuo yietc zungv laanh mienh muoz-doic bieqc Ziouv nyei biauv oc. Laengz zingh Tin-Hungh. Welcome all. Thank you. Za'gengh longx haic mbuo dorh nzung nyei guanh dorh duqv longx, nyienz piano, nyienz guitar nyei, mbuo a'hneiv ceng Tin-Hungh weic ninh mbuo oc. Zoux weic Tin-Hungh, thank you. Laengz zingh, laengz zingh. A'hnoi haiz gorngv mbuo zoux maa nyei mienh daaih naaiv nyanc kuv gau nor. Laengz zingh Tin-Hungh en oc. Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih hnyouv mbenc, maaih hnyouv jangx taux maa. Laengz zingh Tin-Hungh en. Ih hnoi Ging-Sou waac yie gorngv taux Haawaa zoux lungh ndiev mienh nyei maa, Eve, mother of all the living. Mbuo haiz jiex nyei fai? Mbuo duqv haiz jiex gorngv taux Haawaa nyei fai? Yie naaiv maaih dauh haiz jiex gorngv Haawaa duqv zoux maa? Maaih deix nyei oc, mv baac nzengc mv haiz. Longx aqv. Longx aqv. Ih hnoi mbuo mangc taux Haawaa oc, Haawaa zoux lungh ndiev mienh nyei maa, weic zuqc mbuo laanh laanh mienh qiemx zuqc hiuv. Daauh doic mienh, daauh dauh mienh yiem baamh gen naaiv za'gengh aqc haic, mv zeiz hungh hec wuov nyungc. I think the hardest thing that first human live in this earth become mother is so hard, okay? Bun mbuo hoqc taux, mbuo mangc taux ih hnoi nyei zoux maa da'yietv dauh mienh yiem naaiv baamh gen maiv hungh hec zoux oc. Ziouv aac, laengz zingh Ziouv nyei en bun yie mbuo maaih qangx duqv gapv zunv fu-sux Ziouv, ceng Ziouv ih ndorm. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh jienv yie, Ziouv, meih nyei bou, taux yietc zuangx mienh muoz-doic, koi ninh mbuo hnyouv, koi ninh mbuo normh, muangx duqv haiz Ziouv nyei waac. Yiem Ziouv Yesu Giduc nyei mbuox daux gaux. Aamen. Dorh ziec mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh aac, mbuo zoux maa mienh mbuo haiz a'hneiv nyei fai? A'hneiv fai? Maaih haaix dauh haiz yietc deix mv a'hneiv fai? Haaix dauh zoux maa zuqc nyiemv fai? Laengz zingh Tin-Hungh oc, weic zuqc ih hnoi zoux maa mienh nyiemv jienv gan jienv ninh mbuo gu'nguaaz mingh nyanc hnaangx nzengc, mv baac buatc saa deix, mv baac jatv jienv caux jienv maa mingh nzengc, caux jienv ninh mbuo fu'jueiv oc mingh nyanc hnaangx. A'hneiv nyiemv oc. A'hneiv duqv maaih fu'jueiv oc. Maaih fu'jueiv tongx nimc domh mienh mbuo a'hneiv nyiemv. Laengz zingh Tin-Hungh en oc, dorh ziqc Ziouv. Mbuo mangc gaax. Mbuo mangc gaax oc. Haawaa se da'yietv dauh m'sieqv mienh yaac daauh dauh maa. Maiv maaih jiex zoux maa nyei nyungc zeiv, yaac maiv maaih mienh njaaux jiex. Ninh nyei mbuox nyei eix leiz ziangh jienv fai maengc. Eve was the first woman, that the first mother, without a single role or model or mentor. Her name means living or life. Mbuo buatc taux mbuox naaiv maaih eix leiz nyei oc. Meih mbuo dauh dauh mienh nyei mbuox naaiv haiz maaih ninh nyei eix leiz nyei fai? Haawaa naaiv ninh gorngv taux ninh nyei eix leiz se ziangh jienv fai maengc nor oc. Se daauh dauh m'sieqv dorn fai daauh dauh m'sieqv mienh duqv ziangh yiem lungh ndiev. Mbuo gorngv zuangx mienh nyei maa, ninh mbuox heuc ziangh jienv, ziangh jienv oc, living or life. Mv joux waac naaiv, meih mbuo nyei mbuox maaih haaix nyungc eix leiz? Sieqv Gu'meix naaic maaih haaix nyungc eix leiz? Da'yietv dauh, da'hnangv Haawaa nor oc, da'yietv dauh oc. Sieqv Gu'meix naaic, ninh mbuo heuc daauh dauh sieqv oc. Da'yietv dauh, Haawaa, ninh mbuo funx zoux lungh ndiev mienh nyei maa. Mbuo gorngv zoux lungh ndiev mienh nyei maa norm ziangh hoc naaic, ninh mbuo mv maaih zoux maa nyei mienh nyei nyungc zeiv mangc oc, mv maaih yietc nyungc. Za'gengh aqc nyei, mv duqv hnangv nor zoux maa norm ziangh hoc naaic, yungz daaih haaix dauh dorh, haaix dauh njaaux. Zinh ndaangc ziangh hoc naaic liemh biauv yaac mv maaih oc. Mv hnangv zanc mbuo maaih biauv. I want to talk a little bit back then. The first woman, the first mother, they don't have living house like we do today. They don't have hospital. They don't have blanket. They don't have diapers. Nothing. Okay? Mbuo zuqc jangx taux zinh ndaangc ziangh hoc naaic za'gengh zoux maa nyei mienh, mv maaih dorngx zuotc, mv maaih dorngx hoqc, mv maaih dorngx mangc, za'gengh aqc nyei nyei aqv. Se gorngv haaix dauh dorh duqv fu'jueiv hlo naaic, funx buoz-ndoqv nyei. Mbuo sienx nyei fai? Yie naaiv deic-bung gauh hungh hec wuov nyungc, weic zuqc haaix nyungc yaac maaih, haaix nyungc yaac mbienc oc. Mbuo haih mbienc nyei fai? Yiem naaiv deic-bung yungz guaax mienh hungh hec nyei fai? Zoux maa mienh gauh mbienc gauh. So easy oc. In America, you have give birth so easy, huh? Hnangv nor daaih ninh mbuo la'kuqv nzengc maa mingh wuov. Okay? Okay, next slide. Zoux lungh ndiev mienh nyei maa oc. Ging-Sou gorngv taux mbuox mbuo, Tin Deic Douh da'3 zaang 20 yiemc, Aa^ndam tengx ninh nyei auv cuotv mbuox heuc Haawaa, weic zuqc ninh zoux lungh ndiev mienh nyei maa. Adam named his wife Eve because she would become the mother of all living. Weic zuqc Aa^ndam tengx ninh auv cuotv mbuox heuc Haawaa, se eix leiz lungh ndiev mienh nyei maa. Mbuo mv haiz jiex haaix laanh mienh yiem naaiv tengx mbuo nyei auv cuotv mbuox oc. Mbuo domh mienh tengx ninh mbuo sieqv, ninh mbuo dorn cuotv mbuox oc. Mv baac Aa^ndam oix zuqc tengx ninh auv cuotv mbuox. Mbuo hiuv nyei fai? Aa^ndam yiem haaix cuotv daaih? Haawaa yiem haaix cuotv daaih? Mbuo hiuv nyei fai? Okay, amen. Tin-Hungh longc nie nanv Aa^ndam daaih. Mv baac Haawaa ni, Tin-Hungh longc hnyouv nanv. Good. See? Tin-Hungh longc nie nanv Aa^ndam, mv baac Haawaa yiem Aa^ndam nyei la'saengx mbungv cuotv daaih. Hnangv nor naaiv jienv haic weic zuqc m'sieqv mienh yiem m'jangc mienh cuotv daaih, aengx m'jangc mienh oix zuqc yiem m'sieqv cuotv daaih wuov nyungc. Weic zuqc hnangv nor, mbuo hiuv duqv Aa^ndam yiem ninh ganh nyei saeng-mbungv zorqv cuotv daaih, ninh zuqc heuc m'sieqv dorn fai heuc auv huaa zoux lungh ndiev mienh nyei maa. Norm ziangh hoc naaic lungh ndiev mv maaih mienh oc. Kungx Aa^ndam caux auv huaa hnangv. You have to realize that back then, Adam and Eve, no one else, only them. Adam have to name his wife Hawa, that mean living or living mother. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Duqv jiu tong caux Tin-Hungh. Haawaa duqv caux Tin-Hungh jiu tong ndaangc ndortv njiec zuiz nyei ziangh hoc. Ninh hiuv duqv Tin-Hungh gauh camv jiex ziex dauh m'sieqv mienh. Fellowship with God, since Eve experienced fellowship with God before sin and the fall, she probably knew God more than any other woman after her. Mbuo bieqc hnyouv nyei fai? Mbuo sienx nyei fai? Yiem norm m'gitv lungh ndiev naaic, Tin-Hungh caux baamh mienh yiem. Tin-Hungh caux Aa^ndam caux Haawaa yiem. Weic zuqc Tin-Hungh zoux norm huingx daaih bun Aa^ndam, Haawaa yiem naaic gu'nyuoz. Tin-Hungh ndorm zinh nziouv hmuangx caux ninh mbuo yiem, caux ninh mbuo gorngv waac. Hnangv nor cingx daaih gorngv taux mv joux waac, Haawaa za'gengh duqv caux Tin-Hungh gorngv waac jiu tong bieqc cuotv. Back then in the Garden of Eden, Adam and Eve, they fellowship with God from time to time. They walk together, talk together. Back then, Adam and Eve, they have more experience. I think all the women in this world, no one seen God, no one talked to God face to face, but Eve have been talked to God face to face. Naaiv se za'gengh longx haic bun mbuo hiuv duqv taux Haawaa za'gengh lengc jeiv nyei mienh cingx daaih duqv caux Tin-Hungh gorngv waac. Meih mbuo ziex dauh ih hnoi naaiv, mbuo zoux m'sieqv mienh, ginv dauh lengc jeiv nyei m'sieqv mienh. Dauh dauh zoux maa nyei mienh za'gengh lengc jeiv haic, weic zuqc maiv maaih haaix dauh hnangv mbuo. Die yaac maiv hnangv, dorn yaac maiv hnangv. Maiv maaih haaix dauh haih hnangv mbuo zoux maa nyei mienh, za'gengh lengc jeiv haic wuov nyungc. I am proud of that. I'm so proud of you guys being mothers, raise kids in this world. I think that's very special, mother, very, very special. Mbuo zuqc jangx taux naaic, maa se benx nyim wuov nyungc. Hnangv nor yie daaih gorngv taux lengc jeiv haic. Mv maaih maa naaic, mv maaih ziouc dingc, mv maaih lungh ndiev mienh aqv oc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh en oc. Yungz gu'nguaaz, nzunc hnoi mbuo gorngv taux birth giver, maa naaic zuqc yungz gu'nguaaz oc. Se gorngv mbuo mv oix yungz gu'nguaaz nor, mv dungx longc nqox. You guys agree? Mbuo zuqc longc nqox maaih jaa nor, mbuo zuqc yungz fu'jueiv, zuqc maaih fu'jueiv. Haawaa se da'yietv dauh mienh yungz gu'nguaaz yiem lungh ndiev. Ninh maaih buo dauh dorn. Birth giver, Eve was the first woman to give birth on this earth. She has three sons. Mv daan mbuo naaic lorz Ging-Sou yaac gorngv nyei. Mv baac yiem Ging-Sou ninh gorngv jienv mbiaangx yaangh daaih yiem jienv Ging-Sou nor gorngv, ninh buo dauh dorn haaix dauh mbuo jangx duqv fai? Can you name Eve's son? Very good. Amen. Amen to that. Ninh maaih buo dauh dorn, da'yietv dauh Kaa^in, da'nyeic dauh Aa^mben, da'faam dauh heuc Setv. Very good. You know a lot Bible. Very good. Jiex mingh Ging-Sou aengx gorngv nyei, yiem Tin Deic Douh da'5 zaang da'4 yiemc mv baac gorngv taux Aa^ndam duqv 800 hnyangx liuz, ninh aengx maaih dorn maaih sieqv nyei nor. Mv baac m'deix ninh mbuo mv cuotv mbuox gorngv, mv yiem Ging-Sou aqv. Mv baac yie zaah mangc taux ninh mbuo, mbuo gorngv trace back to history wuov, ninh mbuo nyei gene wuov, ninh mbuo trace back naaiv mangc, mangc zaah daaih naaiv, Zien mv zien mv hiuv lorqc. Naaiv se ninh mbuo zaah daaih mangc taux mbuo mienh nyei, mbuo gorngv mbuo mienh nziaamv-saqv fai mbuo mienh nyei DNA wuov, ninh mbuo trace back to history nor, mangc taux Aa^ndam caux Haawaa naaic, ninh mbuo gorngv maaih 10 dauh dorn naaiv, 18 dauh sieqv naaic. Mv baac yie mv hiuv duqv naaic mv zien fai oc. Zien nyei Ging-Sou nyei waac gorngv ninh maaih buo dauh dorn naaic. Mv baac gorngv maaih dorn maaih sieqv nyei naaic, wuov deix naaic Ging-Sou mv gorngv an mbuo mv hiuv. Mbuo laengz zingh se gorngv mv maaih dorn mv maaih sieqv naaic, hnamv daaih kungx dorn hnangv nor lungh ndiev mienh mv haih hiaangx oc. Ninh mbuo yungz sieqv nyei oc. Ninh mbuo maaih sieqv nyei, cingx daaih haih maaih dorn, maaih fu'jueiv hiaangx lungh ndiev naaiv. Mbuo se hiuv duqv taux joux waac. Yungz gu'nguaaz mun gau, mbuo haiz yungz gu'nguaaz mun nyei fai mv mun? Yie doqc ziangx yie daaih naaic gaax mbuo oc. Tin Deic Douh da'3 zaang 16 yiemc. Tin-Hungh yaac gorngv mbuox wuov dauh m'sieqv dorn, Maaih sin nyei ziangh hoc yie oix jaa tipv bun meih kouv. Ndutv sin nyei ziangh hoc meih oix zuqc mun. Giving birth is painful, Genesis 3:16. To the woman he said, I will greatly increase your pains in childbearing. With pain you will give birth to your children. Zoux maa mienh maaih ziex dauh gorngv yungz gu'nguaaz kouv sung buoz mangc gaax. Nyungc maaih mbu'ziex dauh mv kouv gauh sung buoz mangc gaax. Yungz gu'nguaaz mv kouv deix. Come on, yie haiz maaih deix gorngv mv kouv deix naaic. Maaih dauh gorngv mv kouv deix, se maaih nyei oc. Ok, nzengc gauh kouv. Gu'nguaaz yietv faaux sin nyei ziangh hoc naaic, nduoh haaix nyiemc mbuo haiz hnangv nor? Ok, maaih ziex dauh gorngv zoux maa nyei mienh yungz gu'nguaaz za'gengh kouv haic oc. Maaih deix laaix yungz gu'nguaaz daic. Mbuo buatc Ging-Sou yaac maaih nyei, yungz gu'nguaaz daic. Yiem Ging-Sou yaac gorngv jienv. Mv baac mbuo laengz zingh dongh mbuo zoux maa nyei mienh yungz gu'nguaaz daaih, mbuo se aengx duqv gu'nguaaz, aengx maa gaax duqv ziangh jienv. Mbuo hneiv fai? Hneiv gorngv Aamen oc. Maaih deix laaix yungz gu'nguaaz daic, maaih deix zungv liemh gu'nguaaz mv buatc, maa ganh daic ndaangc mi'aqv oc. Mv siau, mbuo mangc naaiv norm fangx naaiv, norm fangx naaiv. Yie laengz zingh Tin-Hungh kaav bangc yie mv zeiz m'sieqv mienh oc. Kaav bangc se m'jangc mienh hnangv. Mv baac gengh laengz zingh haic lorqc. Hnangv jang yie gorngv mbuox mbuo nor, mbuo zoux maa nyei mienh za'gengh duqv Tin-Hungh fuqv. Mbuo zoux maa nyei mienh za'gengh duqv fu'jueiv. Duqv fu'jueiv naaiv gengh tengx mbuo. Ging-Sou gorngv mbuo yietv duqv dauh dorn fai duqv dauh sieqv nyei ziangh hoc naaic, mbuo ndaaix kouv mv baac mbuo la'kuqv nzengc mi'aqv. Buatc mbuo dorn mbuo nyei sieqv yiem mbuo nyei buoz naaic, mbuo mv jangx zuqc mun aqv. Mbuo zoux maa nyei mienh aeqv, njien-youh se dongh naaic aqv. Zoux maa nyei mienh aeqv, a'hneiv se dongh naaic aqv. O, m'deix naaic, haaix dauh maaih gu'nguaaz daaih, haaix dauh zoux maa zuqc nyiemv aqv. M'deix naaic, mbuo daaih mv haih gorngv aqv, gorngv mv sienx aqv. Gorngv mv sienx aqv. M'deix naaic, lungh muonz maa daaih mv duqv njormh taux lungh njang maaih nyei, mbuo hiuv nyei. Daaih laengz zingh mbuo zoux maa mienh oix zuqc diev kouv weic taux mbuo nyei fu'jueiv oix zuqc yungz fu'jueiv ziangh hoc yaac za'gengh kouv oix zuqc mun. Weic taux naaiv mv zeiz haaix dauh gorngv, Tin-Hungh ganh gorngv nyei waac. Laaix zuqc Aa^faa mv muangx waac daaih, Tin-Hungh daaih bun norm kouv-zingh oc. Se gorngv ninh muangx waac naaic, nziex yungz gu'nguaaz mv mun ba'laqc. Mbuo mv hiuv aqv. Mbuo mv hiuv. Mv baac laaix ninh mv muangx waac daaih cingx daaih, Ziouv Tin-Hungh daaih gorngv, meih mv muangx waac, mv zuqc nor meih maaih sin ziangh hoc meih oix zuqc kouv. Ndutv sin nyei ziangh hoc oix zuqc mun. Naaiv se Tin-Hungh gorngv daaih nyei waac oc. Mbuo oix zuqc siouc aqv, oix zuqc diev aqv. Maaih dauh, gorngv taux naaiv, yie gorngv diuc gouv bun mbuo muangx. Maaih i hmuangv dorng yie jaa liuz aqv, ninh mbuo yungz duqv, ninh m'sieqv dorn maaih jienv gu'nguaaz nqaengc aqv nor. Ninh gorngv mbuox ninh nqox, Taux yie ndutv sin ziangh hoc meih zuqc yiem nyei ga'hlen oc nor. Ninh gorngv, Yiem zuqc yiem maah nor. Mingh taux gengh ndutv sin nyei ziangh hoc ninh m'sieqv dorn mun daaih ngauh daaih ngauh nyei, diev maiv duqv oc. Liuz nor ninh mbuox ninh nqox, Gorngv deix sung meih buoz daaih yie nanv dangh naaic, kouv haic naaic. Yietv sung buoz ninh nqox m'jangc mangc ninh auv daaih ngaatc jienv, ninh buoz-ndoqv daaih zungv ngaatc kaav dien ndutv mi'aqv oc. Mbuo hiuv duqv ndaatc mun nyei, mbuo mv jangx zuqc ninh horpc zuqc guai deix, cunv dieh nyungc nyei, cunv ga'naaiv bun ninh ngaatc nzengc oc. Mun nyei ziangh hoc naaic kouv gorx, maiv hiuv duqv buoz haih ngaatc duqv ndutv nyei. Hnangv nor yie daaih gorngv mbuox mbuo zoux maa mienh mbuo zuqc a'hneiv mbuo yietc zungv zoux maa mienh oc. Ok, thank you mbuo zoux maa mienh. Ok, yie ginv gorngv taux Haawaa nyei maengc ih hnoi weic beu yaangh cuotv zuangx zoux maa nyei maengc. Tin-Hungh zeix Haawaa lengc jeiv haic. Hnangv nor Tin-Hungh zeix Haawaa naaiv lengc jeiv haic. Hnangv nor mbuo laanh laanh mienh mbuo lengc jeiv haic oc. I chose the story Eve for today because it reveals to all the mothers for their lives. God create Eve for a special purpose. Weic haaix diuc ninh haih benx lengc jeiv? Maa naaic zoux haaix nyungc maaih lengc jeiv? Mbuo longx-longx dorh daaih hnamv gaax. Weic haaix diuc lengc jeiv? Lengc jeiv, yie gorngv taux lengc jeiv se dongh naaiv oc. Za'eix bun zoux maa nyei mienh yaac haih hiaangx faaux. Yiem Haawaa taux ih hnoi, maaih ziex dauh sienx longx nyei maa dorh ninh mbuo nyei fu'jueiv hnamv Tin-Hungh. The purpose was to be a mother and multiply, increase. Since the days of Eve till now, many godly mothers raise their children to love the Lord. Zoux maa nyei mienh se hnangv jaax yie gorngv mbuox mbuo nor, weic haaix diuc lengc jeiv? Weic zuqc maa haih yungz fu'jueiv. Maa se benx ndau-touv, longx nyei ndau, haih cuotv nyim, haih ziangh biouv. Zoux maa nyei mienh se hnangv nor. Se gorngv mv maaih maa nor, lungh ndiev mv maaih mienh aqv. Oix zuqc maaih maa cingx daaih haih hiaangx. Ging-Sou, Tin-Hungh gorngv mbuox Aa^ndam Haawaa, meih mbuo zuqc hiaangx buangv lungh ndiev. Hnangv nor mbuo daaih gorngv taux zoux maa nyei mienh naaic oix zuqc dorng jaa. Dorng jaa cingx daaih maaih fu'jueiv, maaih naamh maaih nyouz cingx daaih haih buangv lungh ndiev. Ginv dauh mienh ceix fuqv bun dorng jaa nyei mienh. Ginv dauh mienh mbuo mv maaih camv, maaih dauh i dauh, maaih deix maaih i buo biei, maaih deix maaih 10 dauh fu'jueiv. Za'gengh lengc jeiv haic mbuo zoux maa nyei mienh. Se gorngv mbuo mv maaih zoux maa nyei mienh nor, mbuo mv maaih zeiv-fun yiem naaiv lungh ndiev. Mbuo laanh laanh mienh zoux maa mienh mbuo zuqc a'hneiv. Mv gunv yungz gu'nguaaz kouv deix, mv baac mbuo zuqc a'hneiv. Mbuo nyei dorn, mbuo nyei sieqv benx mbuo nyei zingh nyeic. Hnangv Singx Sou gorngv nor, benx mbuo nyei zingh nyeic. Zoux maa mienh naaiv, mbuo oix zuqc a'hneiv taux naaic. Nqa'haav laai waac mbuo gorngv taux zoux maa nyei mienh maaih haaix nyungc jienv? Buo diuc, yie gorngv taux buo diuc. To apply to your life, what's so important, motherhood, to grow up, there's three things. Okay? Haawaa zoux lungh ndiev mienh nyei maa. Se gorngv mv maaih Haawaa nor, yie sienx gorngv lungh ndiev mienh mv maaih mienh aqv. Da'nyeic, maa se jienv haic yiem hmuangv doic. Bun ninh zoux maa, ninh oix zuqc dorh fu'jueiv, oix zuqc hlo. Ninh yaac oix zuqc dorh ninh fu'jueiv hiuv duqv Tin-Hungh, haih hnamv Tin-Hungh. We have to know that, number one, Eve was the mother of living. Without Eve, there's no human in this world. So mothers is the priorities in the family. So we have to respect your mothers, and even she can raise kids, she can raise them and to know the Lord. So, zoux maa, zoux fu'jueiv nyei mienh horpc zuqc tongx nimc maa. Okay? Every children should honor your mother. Mbuo zoux fu'jueiv mienh mbuo zuqc jangx taux maa, mbuo mv dungx la'kuqv maa. Se gorngv mv maaih maa nor, mbuo mv haih cuotv seix yiem baamh gen. Mbuo maaih maa, mbuo cingx daaih haih cuotv seix yiem naaiv lungh ndiev, haih yiem naaiv baamh gen. Maaih ziangh hoc yie sienx, yie bieqc hnyouv lorqc, maaih ziangh hoc zoux maa nyei mienh ninh mbuo yaac mv haih zoux maa wuov deix nor, ninh mbuo yaac mv haih dorh ninh mbuo fu'jueiv. Maaih ziex nzunc fu'jueiv yaac oix zuqc nyiemv, oix zuqc nzauh, guangc fu'jueiv doh doh naanc naanc nyei, mv goux longx, bun Janx zorqv mingh, bun Janx dorh mingh hlo benx Janx nyei fu'jueiv. Mbuo yaac buatc taux nyungc maa nyei, weic zuqc ninh mbuo maaih nyungc maa da'yietv ninh mbuo dorng jaa nyei jauv, weic zuqc dorng jaa nyei jauv ninh mbuo mv maaih cai-doix longx, mv maaih njien-youh nyei jauv, ninh mbuo daaih maaih deix haih leih cai leih doix mingh. Ninh mbuo maengc naaic fu'jueiv mv maaih maa mv maaih die goux naaic, fu'jueiv yaac za'gengh benx doh naanc nyei fu'jueiv yiem lungh ndiev. Mv baac mbuo zoux maa nyei mienh, dauh dauh mienh mbuo zuqc a'hneiv for younger generations, for the teenagers, you grow up here, I want to make sure you know the Lord when the time for you to find the right person to marry, so you can raise your kid to grow up in the world to know the Lord. So don't divorce family. So without father, mother, the children will be hopeless down the street. They don't have hope. And so I want to make sure you marry in America here, make sure you know the Lord, raise a kid to love the Lord. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh. Ih hnoi zoux maa nyei mienh, zoux fu'jueiv mienh, mbuo zuqc taaih ginx mbuo nyei domh mienh, taaih ginx mbuo maa. Mbuo a'hneiv nyei fai? Zuqc taaih ginx nyei fai? Taaih ginx mbuo yietc zungv gorngv, Hallelujah, amen. Maaih haaix dauh mv oix fai? Mbuo mv dungx gorngv mv oix oc. Ging-Sou gorngv jienv, njaaux jienv Cuotv I^yipv Sou yaac maaih njaaux taux oix zuqc tongx nimc domh mienh. Siang-Ging-Sou gorngv oix zuqc tongx nimc domh mienh. Naaiv mbuo maaih nzorqc Ging-Sou nyei waac nuqv jienv, mbuo mv haih biaux, mbuo yaac mv haih bungx guangc Tin-Hungh nyei waac. Tin-Hungh waac naaiv zien nyei, mbuo horpc zuqc daaih daaih longc yiem mbuo nyei maengc, yiem mbuo nyei hnyouv, hnoi-hnoi dorh mbuo haih gan longx Tin-Hungh, bun mbuo haih nitv fatv Tin-Hungh. Ziouv aac, dorh ziqc Ziouv nyei en, laengz zingh Ziouv. Ih hnoi yie daux gaux weic taux yietc zungv Ziouv nyei zoux maa nyei mienh, daauh doix mienh yiem naaiv baamh gen. Ziouv ceix fuqv bun Aa^ndam duqv maaih dauh auv caux ninh dorng jaa. Ninh mbuox heuc Aa^waa, ninh yaac duqv zoux maa, duqv yungz fu'jueiv. Daaih ih hnoi fu'jueiv zeiv-fun zeiv-faqv buangv nzengc lungh ndiev, weic zuqc yie mbuo se benx Aa^ndam, Aa^waa nyei zeiv-fun fun-faqv yiem njiec naaiv baamh gen. Yie mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh, ih hnoi bun laanh laanh mienh duqv zoux maa nyei mienh. Ziouv aac, tov Ziouv tengx jienv bun ninh mbuo oix zuqc a'hneiv, oix zuqc njien-youh. Maaih ziangh hoc nziex fu'jueiv zoux bun domh mienh ndortv hnyouv mun hnyouv, fai maaih ziangh hoc domh mienh zoux bun fu'jueiv mun hnyouv yaac maaih. Ziouv aac, haaix nyungc yaac mv benx nyungc, mv baac da'yietv yie mbuo a'hneiv haic laengz zingh Ziouv Tin-Hungh bun zoux maa nyei mienh ih hnoi laanh laanh mienh duqv cuotv seix naaiv baamh gen yaac duqv benx maa, duqv dorh fu'jueiv hlo yiem naaiv seix zaangc hnamv Ziouv Tin-Hungh. Ziouv aac, laengz zingh Zaangc Diex oc. Tov Ziouv ceix fuqv bun yietc zungv zoux maa nyei mienh. Laengz zingh Zaangc Diex dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Yietc zungv zoux maa nyei mienh gorngv, Aamen. Aamen. Laengz zingh oc. Jiex daaih yie maaih deix daux gaux weic baengc nyei mienh.